isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti inta ikanbiag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat kat manipod iti may sa apagayam akayat na ti agpailingad iti nagan nga idita. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no maminsan adda dagiti makuna arason no apay nga adda dagiti inna nga agbalbalin ama naging bubukod nga isumatan ti makagapo no apay nga ulpitan da dagiti manugang da. Ket makaaramid da payan iti saan anasayaat adida ammo nga isumat ti mangisadmak kadakwada. No apay anakunak ti kastoy palubusan nakman ang mga istorya iti nagbalin apadas ko. Padas anang ted-adal kanyak nga aging gaita ket pulos ajak malipatan. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Adeta, nalpas kon analinisan ti kusina. Isaronok adagos ti salas. Iti kasta, makalabaak medten. Maragsakan met siguro ni nanang. Tanalpas ko adagos dagiti matrabaho dito'y balay. Sheila! Ha? Nanang? Ay, naimatan ti buntog mo nga gonggonay. Di ka pa'y nakalinis iyay salas. Kanay, aldawan, aglaba ka pa'y. Uwan ka di, nanang. Parpartakak nga rudan ti aglinis. Iti kasta, daras amalpas. Anya parpartakan. Kano nakabumbuntog ka maglatang aggunay. Nana? Ala, partakam ti aggunay tanay aldawan. Linisam amin asuli to'y balay. On na ti salas. Samon to isaruno dagiti kwarto. Sakan to matan aglaba, nawatam. Uwan, nanang. Kunaklakit din no maragsakan ni nanang. Gaputan alpas ko adagos tinaglinis sa kusina. Saan madlata? Ay, kaslaki markaro ti kasjay atrato na kanyak. Manipod na gabrod ni Randy. Kasla saanan amanugang ti pangibilbilangan na kanyak. Ar-aramidek mat amin akabailak. Tapno ipatagnak mat kumakas manugang na. Awan matlata. Aginggat kaano nga taaya ti kastoya panagan-anos ko. Tapno umasidig matirik na kanyak. Hello, bakit? Kumusta kan? Kumusta kan kini nanang? Kasi ti Diyos, nasayat kami mat ka ni nanang lakay. Saan nakakadingap apaan ni nanang? Saan mat lakay? Okay aklaang ditoy. Sigurado ka? Wan, kunak lang arudan. Pudno asaan kami pa'y unay nga asidag iti tunggal maysa. Di ka kadiagdanag, ta okay kami laang. Okay aklaang, Randy. Anya nga ta nulumasin talaangan. Iti kasta, saan ka na marigatan kini nanang? Agabang ta uray ta sidigmat laang di tabalay. Ay, saanan lakay? Gastos laang dayta. Ken maysa, kaasimat ni nanang nuag may santun dito'y balay. Ang mga no nakarkaron nga umadayo tirik na kanyak no lumasin ta iti pagnaadan. Bakit? Amo mat ti sitwasyon ko saan ka di? Amo mat nga ulila ako na demang. Iso bayam ka di ngagkadwa kami iti maymay sa abubong ka ni nanang mo. Iti kasta, maya si dagmi tirik nami iti tunggal maysa. Amo ka masursuro naktumatlaang nga ipatag ni nanang, kas manugang na. Nakasingsingpet ka talaga bakit? Nagasa takunay, kaputa si ka tinaasawa.
Big-big at anak kami suot ka, Idita. Apay ka di manan, May salaang mo't ti makagapo. No apay ngagkaskas tuyak ka, mariminda. Nay, asino manan ay atidakdak ka matam, Mari Idita. Ay katibwisit amanugang ko, maray. Ay, aglablabas ka man ako na akon, Maray. Di mo man lamalaplap ng tangiwat mo asumanaw iti agkakadakas. Apay aya akasta ka ni Sheila. Kano awang madingar aramidan na ka. Nakasingsing patupay, nakagagagat kaan nasikasupay. Na, di ka kaagyaman ta saan lata nga nagbalbalew nga uray adan ija abroad ti anak mau. Patpatsumot. Tapno amom, plastik da dya sila. Idita. Inagaw na ti anak ko kanyak. Pudno ba? Kita ama, imbes asyak ti pangtangtadan ni Randy iti birok na. Saanan ta iti dayjay moten asila. May kadwa aklaangan iti anak ko, Mariminda. Iso ama surunak talaga. Basol day ta asila ti amin. Basol na. Ay, Saus. Talaga adi kag pampanunaw, Idita. Adan asawa jay anak mo. Iso a natural laan nga ison ti magigam iti swildo na. Di ka kaagyaman, tauray kaskasan o kaik-ikan nakalatamad iti kwartam. Wan angam saanan asyak ti priority na maray. Saan akas idi awan pay day ta sila. Siyak amin ti pangyawatan na iti amin amat gadan na. Iso anasken amayadayok ti anak ko iti dayta babae. Kasadum ko mga aramidan dayta, katagasawa da nga rudan. Ay basta, aramidak amin akabaulak tapno agsinada. Dayta ti tandaanam minda. Amom ka di ang nakasaritak ni nanang ko itay, Manong Randy? Ay gat nasahat ano kasta, Ara. Kat kung stada ngay kanumat ni Pilipinas. Nasaya at damot ka no, Manong. Iso na laang, ka na istoryan na saan pa'y gayam nga okay ni nanang mo kan ti asawang. Parparigatan kanumot ni Nana Edita ni Sheila. Kan impang tana kanupay ang mga rami da ito iti pamuspusan. Tapno pag sinaan da kayong agasawa. Anya? Ang awan mo timbagbaga ni Sheila kasta kanya. Ta saan mat nga rod apulungera ni Manang Sheila. Nakasingsingpet mat nga min ti asawa, Manong. Bilibak nga rod iti kinapasensyosa na. Nalabit adi na kan kayat pa'y nga ikan iti sakit ti ulo. Iso adinan imbagbaga. Kasi mo't asawa. Husto pa'y kati ko na. Kaslad na ngamin sa baling agparparik na kanya. Ket, anya ti planong ita, Manong Randy? As ka na makasaritak ni Nana. Kastamot ng tasawa. Pagkaking kwa na. Nupudnot inamwak. Sana mabaling agnanahayo na kasadyay ti sitwasyon da. Manong, husto day taan na panunot mo. Kasaritam idaadwa. Angam tanangam ti makisarita iti inam, ha? Laglagi pa mga inamlat ta day jay, Manong. Ay, dak man na muna api ang kasadyay ni Nanang. Aon pa'y nagustuhan na kadagiti nagbali na nobyak. Nga uri ni Sheila nga asawa ko. Kahit napailangan nga iyadayo kanyak. Gapo siguro ta nasapaan na balo. Sakit agmay may sakapay nga anak. Mabutang siguro, ang mga nupanawam nga agmay may sa, iso akas di titrato na iti asawam. Ne, apa yun nanay dita? Nagkanano kayo? Dandaling saan na may drawing tiro pa yung kapit kasta lang ayo, nana. Hay, talagang agburburak ti darak, Rigor. Agburburak ti darak iti dayjay a babae. Mahay-hay bladak sa adi na oras. Suron kaun. Happy kami na yan, nana. Anya tinapasamak. Kala sino ang babae didakdak kamatin niya ya? Sino kumapay ngay? Jay manugang ko Iso matlagaya makasta tilagayo si Munga. Kapugaya may timanugang niya. Wan, gapukan ko Iso nga imadayumatan tirik na ti anak ko kanyak. Iso adyak topolos mapakawan da dya sila. Saan apulos?
Talagang sagit na tumukno sa dilangit. Tigura yun, iti manugang yun, nana. Ay talaga ah! Iso nga imayak ditoy. Taday paramid ko ka, Rigor. Aliglano, nana. Basta kumita akong mata. Katun ah, alangan mat. Siya ti makamo. Anya talamidak, nana. Simple lang ti aramidem, Rigor. Agpamarang ka nga agar-aram kini sila. E di kasta, adda maipulong ko kini Rande. Naitalang ka din, nana. Basic! Inton bigat mat lang. Karugya kong di paparami niyo. Iso na lang takasapulak ti down payment. Aha. Adoy. Ah! 500 pesos lang? Ninalay dito, mat. At tayo ako kurang dito. Nayunak to inton maaramid mo, ti ipaparamid ko. Ay, sana mabalin, nana. 50% ti daw dawata ka down payment. Kadaaday patrabaho na kanyak. 10,000 ti kabuuan na bayan mo kanyak. Isurumbang na lang. Ang 5,000 mat kuma. Ti down payment mo ita kanyak. Anya, nagnginamutan. Ikatwa na. Abay, just. Ay, apay, awan lat bawas na mutan, Rigor. Awanan, nana. Di kagdalag ta surbol, mat. Di kayat ko sa wan. Siguradong agbaligi kayo, di kayat yo pasamak. Onya, kayat yo, wala saan. Kayat ko. Sige, tagawid akbay. Agsubli akmatla ang adagos. Mangalak lang iti kwartay di balay. Urayam ti panagsublek, Rigor. Sila, balasan ko! Sila! Oh, Tata Puldo, da kayo matgayam. Apay ka di. Ni Edita, intaray da ito ospital. Anya, Ay, ang apay tata. Anya tinapasamak ka ni Nanang. sigom ka na kita nakakita. Agdardaras ka na ang nagbalasew. Isuan na nung par. Kitidakas, intarayan tinakapadong parking kuana. Diyos ko. Sa dito ti ayan ko. Oo, di kay pa'y unay agkut-kut eh. Ang mga numakapadagas kada kayo. Adda kayo dito yung ospital, Nanang. Na-aksidente kayo. Naimbaglaangan. Taada-adagos nakakita kada kayo. Iso nga intaray da kayo matadagos dito yung ospital. Timaray nga minti nakadungpar kada kayo. Uwan, malagip kunti amin. Gapo iti panagdardaras ko ang makaawid. Dinardaras ko mat tinagbalasew. Kadyak nakita adagos nga dagayam lugan iti masikikak. Kat, kumusta tirik na yun, Nanang? Nagsakit intero abagik. Sigun ka dagiti doktor amang tamtaming ka na kayo. Ang mga no medyo mabayagan ka no sa kayo makapagnamanan. Anya? Saan? Apay na pasabag tikas na kanyak. Apay. Oh, malading ita na kuunay tikas sa napasamak ni Nana. No kaano nga awanak dita. Isumat ti pan nakaksidente na. Kasimat numabayag pa saan tumakapagnamanan. Di ka madanagan lakay. Jak baybayan ni Nanang. Ikarik nga ramidag amin akabaulak ang mga iwan kan kuana. Nagyamanak bakit? Kay tilikudan ti amin ang madiatrato na ken ka. Nagsayaat ka latakin ko na. Ha? Di ka naglibak bagay. Uray di mo ibaga kanyak. Amok ti mapaspasamak di tabalay. Randy, Inistorya amin ni Ara kanyak. ni Ara, kunam? Wan bakit? Di mo't naibagak idengken ka.
Amay may sa akumpanya ti ayan mi ditoy. Uwan, lakay. Malagip kon. Naistorya ka nun ni Nana Minda ni Ara. Ti sana nasaya at trato ni Nanang ken ka. Iso ana amuak makat. Ala, bayamon lakay. Lipatan tayon tinapalabas. Kasapulan ni Nanang timang tulong itaken ko ana. Asino ako kumamat nga tapno mangipaidam iti dayta. Nakasaysayaat ka talaga, Sheila. Sapay ko ma, tamakita mo ni Nanang deta kinasayaat mo. Kat aklunan kin ipatag na kamutten, kas manugang na. Umusta ka, Mari Edita? Daytoy, kaslaak nakakulong iti daytoy di pilid a pagtugawan, mare. Sana balay, tama kapag nakantumatlaang. Isuna lang taanusam Ngamain, talaga medyo mabayagan pa siguro. Masapol nga may agpa-therapy ka pa'y. Ay, apay anapasamak ti kastoy kanyak, mare. Awan mo't madingar aramida ka. Panagkunak kat si kamat lang ti makasungbat kadagita sa ludsud maray. Mare Minda, Mas daawak laang maray. Ngamen, sigaw kadagiti nakakita ken ka. Nakita da ka kano anaggapaw iti balay ni Rigaur. Apay, anya ti made nga inaramid mo iti balay dayjay a taaw dayjay siguro ngagpaiso ti makagapo. No apay kastoy ti mapaspasama kita kanya. Gapo iti daka sa panggapo iti padak a tao. Dinusanak ti Diyos. Nay, anya ti kayat mo asawan Mari Edita. Adayta, nalpas kayon a pinadigusan, Nanang. Nakasukat kayo matan. Agbati kayo pa'y dito'y tamapanak ijay kusina. Agluto ak iti pangaldawan tayo. Sheila, agyaman akon. Nanang? Itilikudan ti madingay nararamid ko kan ka. Saan ka nagbaliw? Nasaya at lata ti tratom kanyak. Katita, pagsirsirbian nakpayan ka po iti kastoya kasasaan ko. Kinapudno na, Nanang. Kayat ko ngamin nga akseptaran kan ipatagda ko mamatan. Kayat ko amarik na kan mapadaasan ti pamatag ti maysa nga ina. Sheila, Awan rin ba nga pagdanagan niyo? Ngamin, amin nga inararamid yo kanyak. Jak imbagbaga ka ni Randy. nakasaysaya at ka talaga, Sheila. Katsapay ko maata mapakawan na. Gapo ka nagiti saan anasaya at ngay nararamid ko iti kalabas. Kasta mo tan iti madiaplano kan ka. Nga iso ti makagapo no apay na aksidente. Pakawanan na ko ma. Inawagan dak iti anak. Kayat ka di asawon dayta. Uwain, Sheila. Awaten kan kas manukang. Kat ayatan kan ipatag kamutan kas pudpudno nga anak ko. Ay na, agyaman ako na inana. Sheila, anak ko. Kamaudyanan na. Nasumbatan matlaangan tinabayagan nga ikarkararag ko. Agyaman ako na inanang. Agyaman ako na Diyos ko. Agyaman ako na. Ita, Miss F, nagforgodan ti kakaiso na nga anak ko. Adadwa nga anak da ka ni Sheila. Dadakkelan dagiti apo ko kat kaasi ti Diyos. Ininot ang nagsubli iti sigod ti pannagnak agingga ang nagimbagak. Siyak nga rod ti ad-ada amangas asikaso kadagiti apukok ita. Ket manipod idi nagbalin kami metten anasinged ken ni Sheila. Pagbababawyak amin an aramid ko kenkwana. Ket pagyamanak unay ti Dios.
Ngamin, inpaayan nakpay iti may kadua agundaway, tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Daytoy man ti padas ko adyak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Idita. Ken ka pagayam, Idita. Nuapay mo't ngamin ano maminsan, masapul a masaktan tayo pay. Masapul nga adapay dakes a mapasamak kada tayo sa tayon to makaamiris. Banag asaan ko maarumbang. Nuan yaman dagiti ammo tayo adakes saan tayo kuman nga aramidan. Iti kasta saan to nga agballatek kada tayo ti dakes nga aramid tayo. Alakastan pagayam Idita ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.